Đau đàn có đêm mệt rồi đó. Hứa Em xin xin bộ nó sẽ đến nhiều hay lari di la cái đó rồi rồi kia khơi rồi Mother than Mobra. कितना बड़ो ना रे Mà ba chuyện nào đi. Nih guys. कितना ले like kita rồi Eagle daw, eagle. eagle tàu lên kita na hello guys jangan deh daun mendeng kita tahu kita hasil ini daun mendeng ya jujur lah cinta kulai andang nama roh hang tak kegeliนั่นจับคุณต้องไปนั่นเลยเฮ้ยได้มาบ่อยจัง hả Bị buồn không vậy? khơi mà bukan roh แต่คุณต้องตระเลยมันซินเด้ซินเด้ Ini sih. เฮ้ยขึ้นไปเลยนั่นไอ้ชนจะสนุก Ini. Ai chân chỗ này đấy. Oi, mahal game le tu lah. เที่ยวหน้าเที่ยว rồi Anh đang không sát đi ạ. Ini. con lại ăn đến không mà sẽ nhà cái gì nhỉ đây đau mày lấy cái gì phơi hasil ini đau cái xin xin bộ đau cái cái xin nhiều mà sẽ abi begitu tersin Sigan nang biko. pisikan mata dengan ni kila bersih lah akan dah Are masih nongko nih, masih nongko. hande ra hoda ayo tham gila ada kau masih kalah yang hai ke mana dengan saya sana ke terus kiran dura tukle Bằng ai lút ra đây. tutup jara ke Ra je per masih ini kau hai ke mana ni liau lala ya lala Gerle drai. gota fry sel dah injile nih gota fry Mana boleh? ya mana ke penguin Ukraine nih nai nih reje per nai nih dari gota fry pokora Cuma mana bro? lerpe tahu mendele lerpe mendeli pinguin nga hello guys जों बे समाव जों दाउखौ सोफिनसै मानो होनब्ला गोरलै आरो बेखौ जों फिसिनो हानाय नङा मानो होनबा बेनियाव गोबां बिदि जाग्रा बुस्थु नांगोन बेखौ जोङो बेथ' दंफांखौ दानखाबाय दंफाङा बेथ' फैखानाय नंला बिमायाथ' बेखौ जों बेयाव दाननानै जोङो खलं बनानै जों सोना दोनसै आरोना जाहाथे बिमाया फैनो हागौ जिथु फिसाया गाबब्ला बिमाया फैगोन बियो बिदि आं आसा खालामदों बेखौनो सिगां आङो बाहा बनायनानै जोङो सोना दोनसै माथामखौ बेनिफ्राय जों बेयाव दोनसै बहुत गोरलै माने नै बेयो आरो माबायदि जानो आरो बेफोरखौलाय आरो माने जों माबायदि जाहोनो हानो जों गोबां बिदि जाग्रा बुस्थु नांगोन फिथाइ सामथाइ बा बिदि एम्फौ एनला गुमा जायो बियो जों सानैजों मोनसे बिमाया फैनाय बायदि नायनोसै बिमाया फैनो फैया Bisini kapal sih, nama. जिहेतु जोंबो दंफांखौ दानबाय आरो दंफांखौ जों गायफिननो हाला बेखौनो जों बेयाव जों बाहा बनानै दोनसै आरो ना
बिथाङा गोबां अनसुला दाउफोरखौ दाउखौबो गोबां अनो बियो बेनिखायनो नै खस्थ' खालामदों जाबाय कमप्लिट दायो बिमाया फैब्ला नायनोसै जिहेतु माबायदि जायोसै बिसोरनि खाफालावसो आरो दा थांनाया थायो आरो जों जिहेतु हानायखिनिखौ जोंहाबो खालामबाय दा बिमानि सायावसो आरो फैनाय फैयो